Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Hadirin para pecinta ilmu di mana saja berada, semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan taufik kepada kita semuanya sehingga kita termasuk orang yang senantiasa berada di jalan para pencari ilmu sampai akhir hayat kita. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan ini kita lanjutkan kajian kita terhadap kitab Syama'il Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kitab yang menjelaskan tentang hal ihwal, perangai mulia daripada kekasih kita baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah berikan kesempatan kepada kita untuk mendapatkan syafaatnya di yaumil qiyamah kelak. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu taala, nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa kana min khuluqihi ay yabda'a man laqiyahu bis-salam wa man qawamahu li hajatin sabarahu hatta yakuna huwal munsarifa wa ma akhadha ahadun biyadihi fayursila yadahu hatta yursilaha al-akhidhu. Nah, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, salah satu kemuliaan akhlak daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dijelaskan di dalam kitab ini adalah wa kana min khuluqihi ayyabda'a min man laqiyahu bisalam. Termasuk bagian adalah akhlak daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah Nabi ini senantiasa memulai salam setiap berjumpa dengan orang lain. Setiap Nabi SAW berjumpa dengan orang lain, maka Nabi SAW memulai lebih dahulu mengucapkan salam kepada orang yang ditemuinya. Nah, ini salah satu bentuk keramahan, salah satu bentuk daripada kasih sayang Rasulullah itu kepada semua makhluk, kepada semua orang. Siapa saja di antara kaum muslimin yang bertemu dengan Nabi SAW terlebih dahulu mengucapkan salam kepada beliau. Bertemu dengan saudara, beliau senantiasa mengucapkan kalimat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga keselamatan dan rahmat atasmu dari Allah Subhanahu wa taala. Begitulah daripada akhlak baginda Nabi SAW dan kasih sayangnya kepada setiap orang. Siapa saja yang berjumpa dengan Nabi lebih dahulu mengucapkan salam kepadanya. Wa man qawamahu li hajatin sabarahu hatta yakuna huwal munsarifa. Dan tidaklah jikalau siapa saja orang yang sedang bekerja mengerjakan sebuah hajat daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau seseorang memiliki hajat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi SAW ini tidak akan meninggalkan orang tersebut sampai orang itu yang lebih dahulu, sampai orang tersebut yang lebih dahulu meninggalkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi ini tidak meninggalkan orang. Ketika Nabi ini menunggui orang bekerja, ketika Nabi ini punya hajat terhadap orang lain, terhadap para sahabatnya, ingin membantu pekerjaan Nabi, maka Nabi tidak meninggalkan mereka. Ataupun ketika Nabi SAW ini bekerja atas melakukan hajat orang, maka Nabi tidak meninggalkan orang tersebut sampai hajatnya telah selesai. Wa ma akhadha ahadun biyadihi fayursila yadahu hatta yursilaha al-akhidhu. Jadi tidaklah ketika ada orang menjulurkan tangannya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk bersalamat, melainkan Nabi memanjangkan tangannya segera meraih tangan orang yang bersalaman tersebut sehingga orang yang ingin bersalaman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam merasa senang. Wa kana idza laqi ahadan min ashabihi bada'a bil musafahah. Dan adalah Nabi SAW apabila ia berjumpa dengan sahabat-sahabatnya, Nabi SAW memulai lebih mendahului untuk mengajak orang tersebut bermusafahah, yakni bersalaman. Ini ajaran Nabi SAW. Ketika bertemu dengan sahabat, bertemu dengan orang lain, siapakah ia, maka ajarannya Nabi SAW mendahului dengan mengajak orang tersebut untuk bermusafahah, yakni bersalaman. Nah, bersalaman ini bukan perkara yang ringan, tetapi mendapatkan ganjaran besar di sisi Allah Subhanahu wa taala.
dalam sebuah sabdanya Nabi SAW ini bersabda menerangkan tentang bagaimana keutamaan orang yang bersalaman. Nabi, ma min muslimaini yaltaqiyani wa yatasofahani illa ghufira lahuma qabla ay yatafarraqa. Ini hadisnya daripada baginda Nabi SAW. Tidaklah ketika ada dua orang, kata Nabi, yang mereka berdua ini berjumpa, lalu mereka berdua berjabat tangan. Karena jabat tangan yang dilakukan oleh mereka berdua ini tidaklah ganjarannya kecuali Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan dosa kedua orang tersebut qabla ayyatafarraqu, sebelum keduanya berpisah. Para ulama menjelaskan makna sebelum berpisah di sini. Ada yang menerangkan sebelum kedua tangannya itu terlepas berpisah tangan daripada berjabat tangan sudah Allah ampuni. Ada juga yang menerangkan sebelum keduanya berpaling. Maknanya sesaat ketika mereka ini bersalaman, Allah hapuskan dosa mereka berdua. Dosa si A kepada si B diampuni, dosa si B kepada si A itu juga diampuni. Kenapa? Karena mereka musafahah, yakni bersalaman. Tentu saja salaman ini salaman juga dengan niat di dalam hati, tulus di dalam hati, ikhlas untuk memaafkan saudaranya. Begitu juga sebaliknya. Jadi salaman yang bersumber dari dalam hati ketika bertemu saudara akan menggugurkan dosa daripada kedua orang tersebut. Demikianlah akhlak daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana idza laqiya ahada min ashabihi, dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila berjumpa dengan sahabat-sahabatnya, pada abil musafahah, Nabi memulai dengan musafah, yakni bersalaman. Summa akhadha bi yadihi fashabakahu thumma sadda qabdatahu 'alaiha. Lalu Nabi SAW memanjangkan tangannya, mengulurkan tangannya, lalu mereka berjabat tangan. Setelah terjadi jabat tangan itu, syadda qabdatahu 'alaiha. Nabi menggenggam tangan orang yang diajak bersalaman itu dengan penuh keakraban, dengan penuh kasih sayang. Ketika bersalaman itu digenggam sebagai bentuk daripada keikhlasan dan bentuk dari suatu persaudaraan yang hakiki. Demikianlah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan akhlak. Jadi berjumpa dengan teman kita bersalam, dan salaman itu tidak hanya sekedar nempel begitu saja, tapi digenggam. Nah, ini salah satu bentuk daripada kasih sayang. Wa kana la yaqumu wa la yajlisu illa ala dzikrillah taala. Dan adalah Nabi SAW ini tidaklah Nabi SAW berdiri atau duduk melainkan dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi akhlaknya Nabi ketika mau berdiri ucapkan zikir, Bismillahirrahmanirrahim atau Subhanallah. Begitu juga begitu duduk. Ya, Nabi SAW tidak pernah berdiri atau duduk melainkan sambil berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, demikianlah kajian kita pada kesempatan ini. Mudah-mudahan ini bermanfaat, menambah pengetahuan kita tentang akhlak dan budi pekerti Nabi, dan tentu saja kita berniat untuk mengamalkan ini. Semoga kita mendapatkan keberkahan daripada menuntut ilmu dan mendapatkan keberkahan daripada ilmu itu sendiri. Amin ya rabbal alamin. Demikian saja, mohon maaf atas segala kesalahan dan kekeliruannya. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.